Tallinnas on üha rohkem kaasaegseid parke ja jalutus- ning spordiradasid, kuid paljudes neis kohtades on seni olnud probleemiks tualettruumide puudus. Sel suvel peab olukord muutuma ning linnaruumi, sealhulgas randadesse, paigaldatakse kokku üle 100 väliveetse. Sel suvel saab Tallinnas väljas muretult aega veeta, sest et üle linna on avatud 107 avalikku tualetti. Üks neist on siin samas Männi pargis. Lähme vaatame sisse. See konkreetselt on ju väga ilus. Kõik on olemas, naistele 2 tualetti lausa, kõrval on veel liikumispuuetega inimestele tualetti, aga meeste oma. Ja isegi vesi on sees. Sellest on möödas 25 aastat, kui president Lennart Meri lennujaama tualetis pressikonverentsi pidas ning sellega tähelepanu väljendile kultuur algab WC-st tõmbas. Oleme tänaseks tulnud küll pika tee, kuid avalike tualettide arvukus linnas on siiski veel inimestele muret tekitanud. Tallinlaste soov näha linnaruumis rohkem avalike tualette kinnitab ka kaasava eelarve hääletus, kus sellised ideed rahva poolt palju toetust said. Loomulikult on hea, kui nad on, sest eriti veel parkides. See on väga oluline. Ja just arvestades ikkagi laste vajadusi ka. Seal võiks olla ikka mingi, et kui on väike laps, siis saaks teda mähkida ja võib-olla emadele näiteks mingi ruum oleks, et ega nad tahavad ju vahepeal, need rinnalapsed tahavad ju ka süüa. Lastega on vahel see, et ei pruugi sinna avaliku tualettruumi lihtsalt jõud. Aga kui need oleks rohkem ja lähedal, siis oleks? Võib-olla küll, siis jah, võib-olla jõuaks nendesse rutem. No ikka pean oluliseks. Kui oluliseks te peate avalike tualettide olemasolu rinnaruumis? On hea, kui on olemas. Olete tuudnud puudust Tallinnas ka? On, eriti kui oli see pandeemia aeg. Selle ajal olid kõik avalikud putkad kinni. Ma kannatasin. Nüüd on linna asja käsile võtnud ning eelolevaks suveks planeeritakse linnaruumi üle 100 avaliku tualetti. Seal hulgas 11 täisootomaatset ja 11 konteinertüüpi tualetti. 7 randades asuvad sanitaarkonteinerit ja 78 suveks ajutiselt paigaldatud tualetti. WC-teenus on avaliku ruumi lahutamatu osa. Kui me tahame, et inimesed jalutaks rohkem, kui me tahame, et inimesed rohkem jalgrattaga sõidaks, rohkem veedaks aega lihtsalt vabas õhus, me peame võimaldama neile WC-teenuse kasutamist seal, kus nad parasjagu on. Eesmärgiks on, et 2026. aastaks oleks vähemalt 2/3 linna WC-de statsionaarsed, vee- ja elektrivõimalusega. Kuid tualettid olemasolu on vaid osa lahendusest. Oluline on ka nende puhtus. Hooldusteenus on meil siis samamoodi sisseostetud teenusena tellitud. See on nüüd natukene erinev, et sellistel suurtel konteineritel on see 5 korda päevas, üksikutel konteineritel on 3 korda päevas, mis tähendab siis seda, et hooldajad käivadki need kogu aeg üle, käivad läbi, et tuleks pilt korras. Kui parkides on tualettide olemasolu nüüd heal tasemel, siis Mustamäe linnaosa vanema sõnul tuleks järgmisena üle vaadata ka piirkonna tuiksooned. Ja me peaksime väga tõsiselt mõtlema ka osade peatuste peale, kus on peatuse, mis tuiksooneks hästi palju. Seal inimesi käib ja istub siis bussidele, trollidele ja ümberistumised on see siis lepistiku näiteks, on see siis lehole. Et me peaksime ka päris tõsiselt mõtlema, kuidas me need tuiksooned lahendame. Planeeritavatest WC-dest 21 saavad olema ka erivajadustega inimestele ligipääsetavad. Ning uus kaart, kus kõik uued tualetid peal on, valmib jaanipäevaks.